Thuciam Lui pana hong teisak masa penpen hih tengah Sia Lian Bawi hong om thei ahih manin ah hehpihna tawh ngakta kei leh hong ding mai hen la. Tua ciangin ah siapa zong, amah zong a pau het loh hang a tampi tak mah a sem ahih manin ah amau tegel hehpihna tawh hong ding uh hen la, khutbetna khatvei nei ngeingai dih ngei bawng. Lungdam mahmah ung ei siate, lungdam mahmah ung ei. Tua ciangin ah amau hong teisaksa te hong etsak kik a, puah dingte hong puahsak a diakdiakin ah i siate, hih tengah Sia Deih Sian om in ah, hehpihna tawh hong ding o sia. Sia Thawn Pi, koi om ei ta. Tuaksuak khin hi ngel in cin, Sia Na Mung zong hi in ah, tua ciangin ah, Lai Siangtho tei a, a buai mahmahte nisim a, an sunsiah a huansak tangtang a, sunsiah a huan khit cianga Lai Siangtho a teite uh hoih hiam hoih lo hiam ci-a a nunung pen a a sit consultant te tunga, consultant hua tengah Pa Thang ta hehpihna tawh hong ding o. Amah kihelna zong nakpi takin a thupi hi ci, lungdam ko ngei. Ina, a dang zong tampi om a, ahi zongin ah ei pawl sung panin a diakin ah tua teng a dang om lai dia sia. Ei sungah a dang om nawn lo. Pawl dangah bel, mun dangah mate GBC khawng ahi zongin ah mun dang tuamtuam ah om lai. Tua ciangin ah hih khempeuh a veka ma hong patsak bel ei kiangah, Pu Kham hi in ah, Pu Kham i makaihna pana hong kipan to hi cih zong tua kiphawksak nuam hang. In tua hih Pasian mite i hanciamna, piakkhiatna tampi tak, thungetna tampi tak le a pua pana huh theihtheih a huh, tua ciangin ah read and review ci-in ah hih a kiteikhiate hoihtaka hong etsak zong hih tengah pawlkhat zong om ngel ni in, a vekin ah hong thei lo ka hih manin ah hong dingsak kei ning in, i veka i kihelna hangin ah Pasian in i khut sungah i tawi ding Lai Siangtho hoih mahmah khat hong pia hi a, mailam ah zong puah ding a kisam laite i puah to ding a, a hoih zaw semsem lai in ah i nei ding hi. In Pasian hehpihna tawh leitung bup ah minam neu sim tampi tak lakah ei Zomite a hampha penpen khat i hi hi cih tua zong kiphawksak nuam hi hang. Bang hang hiam cih leh ei zahzah ma a a tam mi Lai Siangtho a nei nai lo, verse khat bek maw, tang khat, tang neu khat bek a nei nai lo mi leitungah tam sim om lai hi mah ta leh ei Zomite in ah, Lai Siangtho a nam tuamtuam ci ni, a version tuamtuam, a tawm pen nga guk sagih bang i nei khin ta hi. Tua hi in ah, tua zong ei a dingin ah i hamphatna mah hi a, hih tengah kitel kei le hua tengah pa mah en phei ziau, en a kitel penpen, tua ciangin ah, a Greek te, a Hebia te tawh kinai thei pen ding cih khawng a zong i zon theih ding, i zat theih ding om ahih manin ah tuate zong Pasian thupha taktak hi ci-in ah i phawk giugiau ding le Topa tungah lungdam i koh theih ding nakpi takin ah kizawn nuam hi hang, hampha mahmah hi hang cih tua a thakin ah hong pulak nuam ing. In hih tengah Sia Lian Bawi in ah, ama i tei ding teng, hong tei khit ciangin ah read, back translation kici in ah consultant te in, hih a kiteite a man hiam, a man kei hiam, tua ciangin ah kammal kimangngilh kha peuh om kha hiam aw, a val peuh om kha hiam aw cih, theih nading a, 2005-6 khawng khat a kipan a ki-check to hi in kei theih dan a bat a leh, in kei bang 2006 a kihel kha hi in ah, tua laitakin ah Sia Lian Bawi tawh ko tegel pen, ua, Grand Mi a tha maw, bu choh zi nung a tun bel kiphiat mang khin in ah tua hotel ah, a kuan zel hi ung. In tua hi in ah zong Sia Khen Pi in amate zong pawlkhat om khin in amau i, hih ciatciat tawm a ki-en toto hi in ah, kei kihel khak masakna bang, Sia Lian Bawi i teite hi in ah, ken, a laikhet teng tua ciangin ah bawl ding teng bawlsak amah tawh, consultant nu Katie kici in ah tua tegel, tukhawm a sem ciatciat uh hi in kal nih sung bang ka kihel masak pen kal nih sung bang hi in ah, tua hun laitak a ka phawk giugiau le ka mangngilh theih loh khat hong gen leng. Sunsiah nek ding ciang a, Tua Grand Meath pan a, wow, Pansodan ah, lam bangzah nai ta sia tua, 35 maw. A sak lam deuh ah maw, hua, Coney Island i a hua lam gal, a hiang gamla to nawn kei, lam 35 na ah, kahlei nuai ah, an sai, ahi khilkhel khat, a neu khia mahmah khat. Inntekte bang pai le awn phot zen in, i an kawm a khin phot zen in a, paisak phot in te tuk kik in an a kine. Thamin pau dan hi na, a kawi pen tam in a, vom pian in, a sate pen, sun tawh zan tawh ci mai ni, tua inn mai a em pian a, an a khai te uh hi na, puak giapgiap zen in a voksate bang. Tuate in pawlkhat hong koihsak in a tungah kawi hong hihsak in ca vom deda ke hi na. Tua pen siapa i duh pen hi, sun sia puak nuam khong na om vua le. Aman a duh i mawk ahih ciang a, kei bang a tunglam limsa khol lo e. A hiang ka zuihzuih le a nunglam, a nungsang lam a limsa peuhmah hi na. En, kote hial in tua pen ne a kithuah to zel. En, tua khit tua dan a ka kithuah khakna uh zong om nawn kei in a. En, tua bang a, kihel khakna tua khit ciang in a, Sia Siante, Sia Namungte, Sia Thawnpite in a tamzaw ci mai ni, kei kihel khak, kei kihel nawn loh khitte amau, a na hi uh a, a nungsang lamah tawmcik khat, kihel kik kha ka hi hi. In, den a i gen mah bangin a, ei sungah zong tua dan a kihel thei leh tampi tak, hun ahi zongin, pilna ahi zongin a, hanciamna, thatang tampi tak i zatkhiatnate Topan thupha hong piakna tuni in a, a thakin a, a kiphawksak hi hang. Lai Siangtho nipi ahi zah khat in a, i Lai Siangtho koi dan a ngai hiam cih a tom mahmah leh, i zakzakte zong bel hi sam in a hiang, i zak luat loh tawmcik khat mate, gen to in a, tua khit ciangin a, tuni i kikup ding Lai Siangtho munte sim to ding hiang. I Lai Siangtho Thuciam Lui le Thuciam Thak bu khat a i neih bu 60 le bu guk pen mi 40 val khawng in a gelh uh ahi hi. Pasian i Kha Siangtho i humuapna tawh Pasian in a, mimal khat khit khat na na zang toto, na na zang toto in a tawpna ah mi 40 bang hong val a, tua khit ciangin, a kum in ci lehang kum 1600 huam sung bang a kitei, a kigelh ahi hi. Mosi khang a a kigelh masa hi a, tua pen Johan Kilakna in a hong khup in a, Kilakna Johan in hong gelh pen AD 96 kim hi ding hi ci un a gen uh hi. Tua hi in a kum in a huam in en lehang 1600 kim cih theih hi a, tua hun sung mi 40 val Pasian in a zang ciatciat a hong piak i Lai Siangtho i khut sunga i tawi theih pen hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Biakna dang tuamtuamte tawh na na tehkak leucin, ei a bangzah ta in a thupi hiam, bangzah ta in a upa a, bangzah ta in a tei, ci-in Pasian mizat a 40 val bang om phial ta leh, kum 1600 bang kihal ta leh, kitukalh cih lah om se lo. Kitukalh lo bek tham lo a, khat le khat kipua dimdiam in a, mun khat a kitel lote mun dang khat a na kitel in, mate tua dan a, a na kipua dimdiam ahi hi. Tua ciangin a, gentehna in tua a kitei masa penpen hun a, a kitei pawlkhat pen, a kigelh masa penpen hun a pawlkhat bang, a nunung pen khawng ciang a tangtung cih khawng hong om a, kum bangzah a tul in a kisim to ta leh, hih i Lai Siangtho i a genkholhte bang a banban a tangtung a, hong tangtung nai lo zong tamsim om lai in a, tuate zong hong tangtung ding hi. Gentehna in a, Siapan lukhu kangte a cihte bang, maw, lukhu kangte bang, a Lai Siangtho dan a a zat pen bang uh pen, a kamsangpipa uh Mohammed i tungtawn a hong kipia hi ziau ci ni. Kipia ci ni, amau bel tua dan mah kipia ci ni. Ahi hang, mi khat bek i tungtawn a kipia hi leh huam a. Mi khat bek hi ziau, hun khat sung bek a, hun khat ci ni na, ama khan sung a nasep theih khit a, kipan a sih mat ciang kikal ci mai ni a huam in. Tua sung a kipia ziau hi a, ahi hang ei a pen tua dan hi lo in a, a kum in 1600 bang kihal to ahi hi. In, a masa penpen in a Pasian in a Hebia kam a hong piak hi a. Tua khit ciangin a, tua Hebia kam sungah bel mun pawlkhat ah Aramaic zong a kihel om hi. Aramaic bel a tangin ci leng tang 268 kihel a, thuciam lui sungah tua lo khempeuh Hebia kam vive hi in ah, Pasian in ah a mite a dinga hong piak masak thuciam lui i cih bu 39 ci hangin amau bel 22 ci uh in ah tua teng thuciam lui ah a nei i hi hi. Tua thuciam lui teng a kipei masa penpen pen Septuagint kici in ah, a lai in ah LXX kici in ah a gol lialua ki-at hi. I muh ngei khak le LXX i muh le Septuagint a kici pen hi cih ding hi a. Egypt kumpipa, Pasian a thei het lo Egypt kumpi Ptolemy a nihna, Ptolemy Second Philadelphus kici in ah tuapa i makaihna tawh, tuapa in ah ama i kumpi sepsep sunga Egypt gam Alexander khua ah ci mai ni, Egypt gam ah leitung bup a a lian penpen laibu sal bawl nuam ahih ciangah tua a laibu dinga a ngaihsutna lamah Judahte i thukham a cih thuciam lui zong om leh hoih ding hi cih ngaihsutna tawh, Judah mi beh 12 a pha uh ci lehang maw, 12 panin ah, beh khat panin ah mi guk ta a muan penpen uh, laisiam pen ding, ahih kei leh hih thukham, thuciam lui tawh kisai a siapi a sak uh, beh khat panin mi guk ta sam uh in ah a kigawm in mi 72 pha uh hi. 72 pen a baih lamin a loh uh teh 70 ci ziauziau uh hi. Tua hi Septuagint i cih pen. Tua hi in ah tua teng i makaihna tawh mi 72 in mi khat khan khat sungah koih ci ve uh. Mi khat khan khat sungah koih in ah, tua bangah a teisak hi in ah, ahi zongin a vekin bel zo pah sam kei uh in, a masa in ah tua, a masa bu nga teng maw, Piancil panin ah Thuhilhkikna dong, bu nga teng tei masa uh in ah, tuate damdam a hong zom uh hi a, a kum in ci lehang bel kum 100 dektak mah a patna pa tawp dong hong zekai to ahi hi. Ahi zongin ah dena kumpipa i dena i gen, Ptolemy Second Philadelphus a kici pa in ama i hun sungin bel ama deih zah khat, mate, ama lunggulh zah khat bel ngah man hi. In tua khit nunga Judahte mahmah zong Greek lai, Greek kampau zaw pian uh ahih manin ah Hebia Lai Siangtho a neih uh hang a Greek lai a sim zaw kei pian uh hi. Topa Jesu te hun lai bangin ci lehang biakinn sunga a Lai Siangtho sim uh tam sim pen, Greek lai, tua Septuagint i cih pen na na hih tuak hi. Thuciam Thak sunga nungzuipite in ah Thuciam Thakte hong gelhna uh, tua a gelhte uh, a gelh uh teh Thuciam Luite kawk kik pahpah uh ci lehang maw, a kawk kik pahpahte uh en lehang a Greek a kawk kik sese uh hi. Tua hi in ah Topa Jesu a kipan nungzuipite in Thuciam Lui pen a Greek a sim zaw pian uh ahihna kilang hi. Ahi zongin a siapite uh na hih leh, a Hebia mah, Aramaic mah in sim uh a, biakinn ah zong tua danin ah hilh zaw uh hi ci-in ah gen uh hi. In tua bang hong pai toto, hong pai toto in ah, a kum in ci lehang kum 400 bang, Thuciam Lui a ngah khit zo kum 400, kum 500 tang bang hong bei to hi. Tua bang bei to khit teh Israel-te, amau i gamvai tuamtuam ci ni, thu le la tam peuhmah in ah, tua sungah tua amau i gamvai hangin ah Roma-te hong pai uh a, Israel gam teng hong la mang uh, hong susia mang uh in a diakin ah Jerusalem khuapi hong susia cim uh hi. Vut le vai suah uh hi. Biakinnpi zong vut le vai a suah uh hi mai hi. Topa Jesu in ah hih khuamte, hih suangte khat tungah khat kiciang lo ding hi ven ci-a a gen a tangtung hi a, tua a gen zawh kum 40 khawng hi ding, AD 70 kum in ah tua a thugen hong tangtung hi. Tua AD 70 a kipan biakinn la nei nawn lo ahih manin Israel-te in ah siampi nei nawn lo uh a, tua khit ciangin ah biakpiakna sagawh a biakpiakna cihte om thei nawn loin a tamzaw zong si mang khin uh a gal sungah. Ahi zongin tamsim mah bel na na suakta kiaukiau in ah khua tuamtuam ah na kithehthang uh hi. In tua a kithehthang a cian lai sun teng lak panin ah pawlkhat hong makai kik uh a, Roma kumpite kiangah hehpihna tawh Judahte thukham ka hilh theih nadingun ah mun khat hong vaihawmsak in a cih a ngetna uh tungtawnin Jamnia khua ah zum khat na na hongsak a, tua tengah zum dingin ah zang uh a na na kalsuan uh hi. Tua le a mite zong, a mi luite hong beito pianpian ta, hong teksim pian ta uh le, Greek-te in ah, Greek pau tawh le nakpi taka mite kithuzawh khin, a gamvai in ci lehang Roma ten thuzawh khin ahih cianga, a Hebia dan gimnam pen hong tawm tektek, hong thahat lo tektek ahih manin, siate lah a tawm tektek uh tawh kizui in ah hong lunghimawh mahmah uh a, AD 90 ciangin ah tua Jamnia khua ah meetingpi khat hong nei kik uh in ah, tua tengah thuciam lui tua en bu 39 i cih teng, khatvei Pasian kammal hih teng hi, Judahte adinga Pasian in hong piak Pasian i kammal hi ci-a tua teng khatvei a thakin ah kipsak kik uh hi. Tua a kipsak kikna vuah, tua a kipsak kik lai un, tu laitakah Apocrypha i cih maw, i lawmte, sanggamte pawlkhat in a zat uh maw, pawlkhat in bu 14 om a ci om, 16 a ci om in ah, tam sim peuhmah in ah, a kician sitset in zong gen theih pian om kei in. Ahi zongin ah Judahte i tangthu tuamtuam le a laigelh tuamtuamte uh hoih thei mahmah ahih manin tuate bel a khol toto, a kep toto hi a, amau lai, amau tangthu, amau i thute, amau i gelhte mah hi a, ahi zong tuate pen cikmah hunin a tunga kipan Lai Siangtho in sang ngei lo uh a, a tawpna ah Jamnia khua ah AD 90 kum a thuciam lui teng a kipsakna vuah zong, tua a kipsak teng Judah siapi teng mah in amau lai mah ahi, en tua Apocrypha i cihte na na kipsak lo uh a, tua bu 39 teng lian bek mah Pasian thu hi, Pasian kammal hi ci-a a na kipsak uh ahi hi. Tua pen AD 90 thuciam lui a thakah khatvei a kipsak uh hi a, ahi zong a thakah kipsak bek uh hi in ah, tua mah lam in ah a na zangzang khin uh hi. Topa Jesu in zong tuate mah na sim hi, nungzuipite in tuate mah na na sim a, a na zatzatsa uh ahi hi ci. Tua kiphawksak nuam hi hang. Tua hun sung teng mah in ah thuciam thak i cih mate, laikhakte khawng ahi zongin ah gospel-te na na om toto khin ta a, AD 90 a thuciam lui a kipsak uh, AD 96 bang ciangin ah kilakna kigelh ta a, tua hun sunga laikhakte pen kikaikhawm nai lo in, hua pawlpite gentehna in Ephet pawlpite in ah Ephet bu na na kem uh ahi hang, tua bu bel thu um midang pawlpi dangte ah paisak kawikawi in ah sim kawikawi uh hi. Tua dan man Kolote laikhak zong tua ci, Mate zong tua ci, Marku zong tua ci, tua dan a paipai hi a, a paipai kawm mah in ah nungzuipite a kipan pawlpi pate, pawlpi sunga thu um mite in ah hihte pen Pasian humuap hi ci-a na na thei toto uh hi. A na theih zah khat un na na kem toto uh a, a tomin gen leng a tawpna ah AD 397 kum in ah Carthage khua ah hih teng Pasian in ah pawlpite a dinga hong piak thuciam thak hi ei ci-in ah bu 27 hong kipsak uh ahi hi. Tua mah kum 100 lai khawnga kipan bel a kim pianpian ta hi a, ahi zongin official a maw, a kipsakna uh om lian lo ahih manin a tawpna ah AD 397 Carthage khua ah a meeting na uah a kipsak uh ahi hi. Tua hi in tua a kipsak uh a kipan dena i gen thuciam lui bu 39 le thuciam thak bu 27 hong om thei ta hi a, tua sung mah in ah Latin lai in ah Pasian thu kilet in, Jerome a kici pa in ah ama i nasepna tawh ho ci dih, amah tavuan kipia hi a, ama i pilna le ama siamna Pasian i zatna mah tawh Lai Siangtho Latin lai in ah a na letto ahi hi. Tua Latin Lai Siangtho pen kum 1000 val pawlpi in tua bek pian a na zat toto hi a, Latin Vulgate kici hi. Ahi zongin ah 1500 khit pawlpi khanlawhna hong om ciangin ah German a kitei tawh mate, Czech a kitei tawh, cih dan a kam tuamtuam tawh kitei toto in ah hong tam semsem hi. Tua mah lam in ah zong bel pau nam tuamtuam tawh zong a kitei hi a, Lai Siangtho pen laibu a om ngei khempeuh lakah pau nam tam a kitei penpen hi in, mipilten a huam a gen uh ciangin ah tu ciangciang tan 5000 val kihawmkhia khin hi ci-in ah gen uh hi. A diakin tan 5000 val a cih uh pen 1500 khit lama kikhen teng a huam a a tuat uh hi ci-in ah gen uh hi. Tu lamlam bang ci lehang kum khat in ah tan 100 bang hawm den uh hi ci-in ah gen uh hi. Nungkum 2024 kum in ah Lai Siangtho Thuciam Lui Thuciam Thak a kim a a nei sitset paunam 736 om a, tua paunam 736 a pau teng pen tan 3700 bang pha in ah leitung mi a tamzaw thamtham in amau pau tawh Lai Siangtho a ngah khin uh ahi hi. Thuciam Thak bek a nei bel paunam 1658 om a, tua Thuciam Thak bek a nei paunam a pau teng maw, paunam tuamtuam a pau teng a nambat in a mi dan in a kigawm ciangin ah tan 830 bang om ding hi ci-in ah gen uh hi. In Lai Siangtho Thuciam Thak a kim lo, Thuciam Lui zong a kim lo, gentehna Johan bu bek a nei pan cih dan, Matthai bek a nei pan cih dan, tua dan a a neng a tawng a a nei bel paunam 3500 bang om lai, om hi ci-in ah gen uh hi. Ahi zongin ah a poimawh mahmah thu in ah bang hiam cih leh, amau pau tawh Lai Siangtho neng khat beek a nei nai lo paunam leitungah 3800 val om lai hi ci uh hi. Ahi zongin ah hihte pen a diakdiakin minam neute hi a, a minam in ah a tam mahmah sam hang, a mimal in tam lo mahmah lo ahih manin, a huampi in i et kik teh Lai Siangtho a sim thei, Lai Siangtho amau kam tawh a nei leitungah mi, a ရာခိုင်နှုန်း in tuat leng maw, a percent tuat leng 90 val tham ta hi ci-in ah gen uh hi. In tu dan in ah i paisuak zawh leh tua ei hi tangah a tu khangno zaw deuhte i sih mangma in leitung paunam khempeuh tawh Lai Siangtho kizo kha thei ding hi ci-in ah gen uh hi. Tua hong pian zawh leh tua pen thupha lian penpen khat hi ding a, minam kim khempeuh a ding a, a lungdamhuai penpen khat zong hi ding hi. Tu laitakin ah Lai Siangtho paunam tuamtuam tawh a kitei laitak pen 1200 pan 1400 bang paunam om hi ci-in ah gen uh hi. In ahi linlian hi khol ken cin, ahi zongin ah thukante in ah amau i kan theihna zah tawh kizui a 2024 a hong piak uh information ahi hi cih tua kiphawksak nuam hi hang. Tuate lakah dinai gen mah bangin ah ei mite zong a kihel i hi a, a ngah khin bek tham lo in ah, i sim theih ding, i teel theih ding nga sang a tawm zaw lo a nei khinte i hi a, thupha sang taktakte i hi hi. Bang kisam bek hiam cih leh i sim ding. Sim dingin sim ciang bek tawh koih lo dingin ah, tua i Lai Siangtho pen in i nuntakna hong khel ding. Tua bek kisam lai hang e, ei a dingin maw. Tua hin tuni i thulu dingin ah bang guang nuam i hi hiam cih leh, Lai Siangtho in hong khel taktak nai hiam? Tua hin ci, Lai Siangtho in hong khel taktak nai hiam? Na ngaihsun leu cin maw, no le no na kidawng leu cin, hong khel taktak nai kei ve aw cih leh bel nakpi tak hanciam ding. Hong khel khin ei na cih leh na bangteng hong khel hiam cih zong na ngaihsun suak le cin, na bangteng hong khel hiam? Na gitlohna hong khel nai hiam? Na huaihamna hong khel nai hiam? Mi mawhna na maisak lohna hong khel nai hiam? Na guktakna hong khel nai hiam? Mi na hazat theihna, ka hazat theihna hong khel nai hiam? Koi teng lian hong khel ta hiam cih maw? Tua mimal khat ciat in ah i ngaihsut ding, nakpi takin ah kiphawksak hih thu tawh pan nuam hi hang. Topa Jesu hong pian ma kum 500 val deuh ahi, BC 519 kum, February kha 15 ni-in ah kamsang Zekhariah in ah mang na na man hi. Teitai ke. Tuzan a mang man teng khuadung lam pak sin vua lo bai. Kei bang mang man ka hi, tuzan thau tawh kikap lum. Rifle hi a ka thau pen. Kei pen puan a kikhuh hi nang kikap in, ui, sita khai ngo vantung gam tung ding ci. Ai hang ka dip bel ko va de. En tua bang nang phawng hi zen hi. Vantung gam tung ding ka hi uh maw ci. Ka cih le la tung mahmah lo. Ka kih le la a si lo na hi. Zan khat mang nei lo bel om ding hiam a de. Om lo. Zan khat thu a mang khat val a nei ngei ten khuat hong lam pak sin maw. Zan khat thu a mang khat val nei. Lungdam ei. Ahi hangin a, zan khat thu in mang giat bel nei zezen in ki ung om sam kei ve maw. Venvan kei, mate. I neih phial le zong ciamteh thei lua in hong om khol keng. Kamsang Zekhariah in zan khat thu a maw, zan khat bekbek a mang giat nei ei ve, venvan ta ngia. Mang giat nei in a, Pasian kilakna hih zah khat a, a neng a tawng a ciamteh thei in a, a neng a tawng a gelhkhia. Tua pen tua i sim ding hi in a, BC 519 kum, February kha 15 ni a zan a a mang ahi hi. Zekhariah a lian 5na sim ni. En Zekhariah Lai Siangtho sungah lemhak thei in a, na om kei thei in a. A nunglam pan leh lem leng baih zaw ei. Malakhai hi ven maw nung, a nunung pen. Malakhai khitte na na lem, na na leh lem ci leu cin. Malakhai khitte bu masa hi lian ei. Na na lem vo. A lian 5na hi in, tua a lian 5na sungah mang giat a neihte lakah nih om ahi ve. In giatte lakah a gukna le a sagihna hi pah in a, mang nih man in a, mang nih ci ni in a, tua a lian 5 sungah mang nih kimu thei hi. Tua mang nih tegel hong simkhia ning in a, no zong Lai Siangtho na tawi, na tawi uh Lai Siangtho tawh hong zui kawmkawm un la, na lungsim sung maw maw, ken a gingkhia in a hong sim ning ei. Zekhariah a lian 5 a neu 1 panin a 11. Tua ciangin keimah in kihei-in ka ento a, en in, laizial a leng khat ka mu hi. Amah in kei kiangah, bang mu na hi hiam, hong ci hi. Tua ciangin keimah in laizial a leng khat ka mu a, tong 20 sau in, tong 10 a zai hi, ka ci hi. Tua ciangin amah in kei kiangah, hih in leitung maitang khempeuh ah a paikhia hamsiatna ahi hi. Laizial langkhat ah guta, guta peuhmah kihawlkhia ding hi, ci-in kigelh a, laizial a langkhat lamah zuauthu tawh kiciam peuhmah kihawlkhia ding hi, ci-in kigelh hi, hong ci hi. Mihonpihte Topa in, keimah in hamsiatna ka sawlkhia ding a, tua in gutapa inn ah, inn le a man lo a ka min tawh a kiciampa inn ah a tung ding hi. Tua in ama inn sungah omin ne tum ding a, a sing a suangte tawh ne tum ding hi, a ci hi. A mang gukna tua hi. A mang sagihna a neu 5na pan hong simsuak ning. Tua ciangin kei a hong hopih vantungmi hong paikhia in kei kiangah, tu-in na mit tawh ento inla, hong paikhia pen bang hiam cih en in, hong ci hi. Tua ciangin keimah in, tua in bang ahi hiam, ka ci hi. Tua ciangin amah in, tua a hong paikhia pen in ciangpi khat ahi hi, hong ci hi. Amah in, hih in leitung khempeuh a amaute mit ahi hi. En in, haknaw tawh kibawl a beem khat a si in a gen hi. A beem khat kilemto a, ciangpi sungah numei khat a tu hi, hong ci lai hi. Tua ciangin amah in, hih in gitlohna ahi hi, a cih khit ciangin amah in ciangpi sungah numeinu hensukin haknaw sin tawh a khuh hi. Tua ciangin dakto in ka en a, numei nih huih lakah a khate uh zapin hong leng uh hi. Bang hang hiam cih leh amaute in gunvapi kha tawh a kibang kha nei uh a, amaute in van le lei kikalah tua ciangpi a tuahto uh hi. Tua ciangin kei a hong hopih vantungmi kiangah, amaute in tua ciangpi koi-ah paipih ding uh ahi hiam, ka ci hi. Amah in kei kiangah, Shinar gamah tua ciangpi adingin inn khat lamsak ding uh a, a zawh ciangun a kikoih nading munah tua ciangpi a nga ding uh hi, hong ci hi. mang nih. A masa penpen bang hiam cih leh laizial ci maw. Tanglai in ah Lai Siangtho sungah laizial a cihna vua leh thukham, Pasian thu a gen ahi hi. Laizial a gol lo mahmah khat mate. En laizialte pen i gen ciang laidal hi dan hi leh, letmat 6, letmat 11 maw hiam khat ahi ve maw. Tanglai a laizial nung sawt lo nai lo in ah, tanglai lo mahmah sam kei, tuma kum 600, 700 lai kim pawl a laizial, Hebru a lai Piancil a kiteihna mu ing in ah, hih a sauna bel pi 50 val a le khat pha hi in ah, a zaina bel pi 1 le lang kim khawng hi bek in om in, pi 1 le lang pi zong pha kei mah in teh. En, laizial. Tanglai in ah laizial vive tawh Lai Siangtho nei uh hi. Ahi zongin ah, tua laizialte pen tua zah ta gol lo mahmah cih bel om sam lo. Hih Zechariah i a mangmuhna a laizial pen a sauna pen pi 30 hi venvan zen ahi ve. Pi 30. A zaina pen pi 15. Ci lai, leng dada kei di maw. Khaukhih in ah lai leng dan a khah hi leng gol zen di ve. Inn pawlkhat cia ta kikim ve. Pi 30, pi 15. Leng dada kei. A leng dada kei in ah, he bang om hi di a, bang tak hi di a cia a et a le, tua laizial a langkhat lam ah, thu khat kigelh, thu kigelh khat mu in ah, tua pen bang hiam cih leh, bang ci a le, guta peuhmah kihawlkhia ding ci. Guk en, na guk a le thu hong kikhen ding cihna hi pah hi. Tua laizial hi a langkhat lam ah, a nung lam ah ci mai ni. A nung lam ah bang kigelh hiam cih leh, zuau thu tawh kiciam peuhmah kihawlkhia ding ci. Zuau thu tawh kiciam ken, kiciam peuhmah ken, kei min suangin kiciam ken cih hi a. Thukham 10 ah a thumna ahi hi. Guk en cih pen thukham 10 ah a giatna hi in ah, hih tegel pen Mosi tungtawn a Pasian in a piak lai in ah, laidal nih, suangpek nih tawh a piak ahi hi. Suangpek masa a thukham 1 pan a 4na dong om ci leng, tua hih tengah a gen pen thukham a thumna. Tua ciangin a suangpek nihna ah thukham 5na pan a 10na dong ci leng, hih tengah a gen pen a thukham giatna. In tua tegel khat tuak bek hong gen ziau in, tua in ah bang deih hiam, bang a deihna hiam cih leh, thukham khempeuh a huam ahi hi. Jakob a lian 2 a neu 10na ah bang ci, thukham khempeuh na zui zo zongin ah khat ah na khialh leh a vek a khial hi teh ci. Tua in Lai Siangtho ah gentehna in ah Mosi in tua ci a cih ziau nak vua le khat veivei thuciam lui khempeuh a huam zong hi thei, ahih kei leh bu masa bu nga teng a huam zong hi thei hi. Mosi in ci ziau, ahih kei leh kamsangten tua ci ven a cih vua le kamsang bu khempeuh a huam hi ziau. Tua dan a hih tengah thuciam, thukham 10te lakah nih hong gen ziau in ah, a thumna le a giatna hong gen ziau. Tua in ah thukham khempeuh a vekah a huam ahi hi. Guttate kihawlkhia ding, a man lo a kiciamte kihawlkhia ding ci-in ah a tungah kigelh hi ci. Tua le tua laidal pen hong leng dada kei, hong leng dada kei in ah hong tu e, hong kingat a, tu chau kei dih ve mate. Vui khu bang leng chau kei phial le kilawm sa veng aw. A tuksuk ciang a, a tukna inn ne tum ci hi ve. A tukna inn ne tum in ah, a tukna inn ne tum lua kisa, a sing teng zong a vekah valh tum in, a suang teng nangawn a vekah valh tum hi ci. Ne tum. Tua in ah bang gen hiam cih leh, tua thukham hong tun ciangin ah, thukham a zui lote thu kikhen, thukham in ah mite thu khen hi cihna hi. Thukham om, thukham zui lote Pasian in ah thukham tawh kizui a thu khen. Mate, tua a gen ahi hi. Tua khit ciangin tua a mangmuhna pen hi hi cih lah gen nawn loin, a mangmuhna a sagihna maw, a mang sagihna hong gen ziau hi, a neu 5na. Tuate bang ci hiam cih leh, en to in ci a, en to a leh, a tungah mun khatah bang mu hiam cih leh, ciangpi khat ci ve, deda ke, ciangpi. Ciang a thei lo i mi a buai. Ciang, basket. Ei pau a ciang kici maw. A golte ciangpi, a neute ciangneu hi pah pian maw. Tua ciang khat om len la ding a. A sin om ci, a sin pen a gik mahmah, a kihong zo pakpak lo ding a, haknaw. Hakngek ai dia haknaw i ci. Hakngek. Tua tawh kisin in a khauh mahmah dan ahi ve. Tua le kilem in a numei khat na om seisai ci. A mel bel hong gen kei, hoih hiam hoih lo hiam ci maw. Ahi hang, a mel a hoih hang, siatna tawh kidim numei na ci hi ve. Hi tangah bang ci? Tua numei in a hamsiatna hi ci. Mawhna. Kilakna lian 17 bup le 18 bup en le hang, Babylon a a tu tua numeinu, mawhna khempeuh a piangsak nu, leitung sumbawl khempeuhte tawh a kizom nu, numei kizuak nu ci ciatciat ahi ve. Tua nu thu kikhen hi ci. Hin tua dan pian mang gen ahi ve. Hih numeinu pen siatna hi, mawhna hi ci. Tua nu na tu, tua le pusuak nu a mang dawk kaka dan ahi ve. Tua le vantungmi in a pheksa hensuk a ciang sungah, tua ciangah hong phutkhiat zawh nawn loh nadinga a sin haknaw sin ta dihtaka sinsuk, nengsuk. Amah tang thei nawn lo, a sung pan bel kitom kei ve. Tua siatna hong pusuak nuam in a, ahi hang vantungmi in a dal ci maw. Thuciam Thak sung bang hi leh Kha Siangtho in a mawhna hong dal tinten lai ahih manin a, i mawh ding zah, ahih kei leh mite a siat ding zah uh a sia nai lo ahi. Ni khat ni teh hih Kha Siangtho kilato ding, ei thu mite tawh hong kilato ding. Tua hun teh Kha Siangtho in dal nawn lo ahih manin a, leitung siat cih taka sia ding hi. Mite gitloh theih tawpa gilo ding hi. Tu laitak bel a hoih mawh lo zong pawlkhat om lai sam le kilawm e. Na ci uh hia? Kha Siangtho hang hi. Tua Kha Siangtho in koi dana mite control, pawlpi tungtawn a control hi. Tua hin pawlpi om kei lian le maw leitungah, leitungah pawlpi om kei lian le hong simmawh mahmah uh hang, hong deih het lo, hong ngaih het lo hang, thupi hong sak het lo hang, leitungah pawlpi om kei lian le gitlohna vuicing mahmah ding. Hih pawlpi tungtawnin Kha Siangtho hong ompih lai hanga leitung hih zahta sia nai lo ahi hi. Tua hi in hih tengah bang ci, tua vantungmi in a tua siatna pen hong pusuak khia nuam mahmah hi napi, hong pusuaksak lo, nengsuk. Tua le tua ciang bek tawh koih le zong tangtang in kitomtom le pusuak zo ding cih zong ngaihsun ahi tam thei lo. Tua vantungmi nih hong pai in a, gunvapi dana kha a gol mahmah, zak deda dan uh hi ve, kha nei. Hong pai un tua ciangpi pen a nih vua zawng uh in a, huih laka khaito un, tua cianga hu sa lenpih uh ci. Koi a lenpih ding uh hia cih leh Shinar ci, Shinar cih pen Babylon cihna hi. Piancil lian 10na kimu thei maw, Babylon. Babylon a lenpih ding hi ci. Tua le lengpak ding, va hawh ding, kilehkik ding maw ci tam thei khang. Lenpih dingin tua Babylon ah tua nu a dinga mun inn lamsak ding, mun bawlsak ding uh a, tua khit teh koih phitphet ding uh hi ci. Tua teng tawh hih a mangmuhna a man ahi hi. Tua hi leh en bang i sin thei ding hi tam, kamsang pan bang hi tam hong gen. Tuni i Bible Sunday a dingin a bang a le dihdih, mangmuhna le hih Bible Sunday bang kisai a le. A vision masa ah thukham hong leng hi. Tuhun ei kamzat danin gen lehang, tanglai in ah Judah ten bel thukham ci uh, en tun bang ci hiam cih leh Pasian kammal Lai Siangtho. Lai Siangtho hong tung hi. Lai Siangtho hong tun a leh, Lai Siangtho in mun hong lak nak leh, guktaknate, gitlohnate, a man lo a kiciamnate, zawhkhemnate, mawhnate in mun nei nawn lo. Tua Lai Siangtho Pasian kammal in hihte pen khial hi, Pasian thu hong khen ding hi ci-a hong hilh ahih ciang tuate in ah mun nei nawn lo, mun ngah nawn lo hi cihna ahi hi. Tua Lai Siangtho hong tun ciangin ah hih mawhnate in mun ngah lo ahih manin, om thei nawn lo ahih manin ah, mun dang, khua dang, gam dangah a kilenkhiatpih a, a kikoihkhia hi. Tua ahih ciangin ah tuni in ah bang sin nuam hiam cih leh, i lungtang sungah i muh theih loh i siatnate, i mawhnate, i gitlohnate, i zuaukhiamnate, i huaihamnate, i thangpaihnate, mi mawhna i maisak lohnate, i sungah i muh theih lohnate koici bang hemkhia ding hiam? Puan nin dan hi leh bel sawp ziau leng piang ahi ve. Zu dawn bang hi leh a zu thawl paikhia ziau leng piang ahi ve. Ahi hang a hih pen sawp theih lah hi mawk lo, lah mu lo, lei-a i hih tantan lah hi khol lo. Mate. I neih lam nangawn i theih loh mawhnate koici banga siangsak thei ding hi hiam? I innkuan sungah ei le guai, i kilem lohna tuamtuam, i hoih lohna tuamtuam, i gitlohna tuamtuamte i innkuan sung koi danin siangsak thei ding hi hiam? I lungsim koi dan siangsak thei ding hanga, i innkuan sung koi dan siangsak thei ding hiam? I siangsak nuam hiam? I innkuan i puah nuam hiam? I hah nuam hiam? I pawlpi, i khua, i tui, i gam, ei a kipanin ah, i innkuan, i pawlpi, i khua, i tui, i gam i puahzawh nadingin ah lampi dang om lo a, Lai Siangtho bek om hi. Amen. Hih Pasian thu Lai Siangtho in ah i sungah mun hong ngah hi leh, i sungah i gitlohnate, i kihazatnate, i kidemnate, i ki-elnate in ah mun hong ngah nawn lo dingin amau thu a damdam a na paikhia ding uh ahi ve leh. Tua lopi in ei thadang sawmzawh thu tawh baih lo e, piang lo e. Gilo nawn kei ning. Kia gilo hi keng, nong hehsak uh teh ci zel mate. Lampi zong e, lampi zong zong in ah, a hiang mawh veve, gilo veve, huaiham veve. Tua hi ciangin en hihte koi ciang a pai thei mawk ding. Pasian thu hong tun loh a phamawh hi. Lai Siangtho Pasian kammal cihna, Thuciam Thak sungah Pasian kammal ci ciatciat a hong genna mun 40 val, mun thu 40 val bang mu hi hang. Thuciam Thak sungah Pasian kammal. Koici bangin ah piangthak thei ding hiam? Pasian thu i za lehang piangthak thei ding hiam ci hi. Koici bangin ah i pianthak lam thei ding, tua hehpihna hangin upna tawh gupna kingah hi a cih pen Pasian thu in hong gen hi ci. Mawhna panin ah koici bangah kihemkhia ding, Pasian thu i sungah hong teng leh ci. Khangno khat in a nuntakna koi dan a siangthosak thei ding, a sungah Pasian thu kem leh ci. I nuntak tawntung nadingin, nisim-a i nuntak nadingin Pasian deihna koici theih theih ding i hi hiam cih leh, Pasian thu sim leng Lai Siangtho in lam hong hilh hi, i meivak hi ci hi. Kha thu ah i picin semsem nading le i cidam nading bang kisam, Pasian thu hi mah ci hi. Hauhna man taktak i ngah theih nading, kham sangah a manpha zaw i ngah theih nading, hih hauhna i ngah theih nading bang Pasian thu hi ci hi. Pasian zia le tong i tel theih nadingin bang kisam, Pasian thu hi, Lai Siangtho hi ci hi. I zawhkhiamnate i paihkhiat theih nading bang kisam, Pasian thu hi ci hi. Lametna i neih theih nadingin ah bang kisam, Pasian thu hi ci hi. Hehnepna bukim i ngah theih nading bang kisam, Pasian thu hi ci. Tawntung i gamluahnate i ngah lam koici banga thei, Pasian thu in hong gen hi ci. I galte sang koici dan a pil zaw thei ding, koici banga khuamu zaw thei a, koici banga gualzo thei ding, Pasian thu in hong hilh hi ci hi. I siate sangin koici banga pil zaw thei ding, Pasian thu in hong hilh hi ci hi. Ei sang a u zawte maw, khangham khinsate sang koici banga pilvang taka nungta zaw thei ding hiam? Pasian thu hi, Lai Siangtho in hong hilh hi ci hi. I khe a tal loh nading, mawhna sungah i tuksuk loh nadingin koici bang kikem ding i hi hiam? Pasian thu ci hi. A tawntunga lungdamna koici neih theih mawk ding hiam? Sa meh ni bek lungdam hi lo a, ante meh ni, meh nek ni zong i lungdam theih nadingin koici ding? Pasian thu mah hi ci hi. I nuntakna koici bangin a bit taka kem thei ding? Pasian thu mah ci hi. Pasian koici dana lungdamsak thei ding? I muh ngei lah hi mawk lo, niangtui i taih theih lah hi mawk lo, sa i kholh theih lah hi lo. Koici banga Pasian mai-et a lungdamsak thei ding? Pasian thu mah hi ci hi. Pasian thuphate koici bang ngah thei ding? Pasian thu mah in hong hilh hi. Satan tungah gualzawhna koici ngah thei ding? Pasian thu mah in hong hilh hi. Pasian na i sep theih nading koici banga picing semsem a, koici bangin a semkhia thei ding Pasian thu mah in hong hilh hi. Tua ahih ciangin ah i kisap taktak pen Pasian thu hi a, a bu a neih bek tawi bek hi loin, Thuciam Lui 39 le Thuciam Thak 27 neih bek hi loin, sim in, thei in, i nuntakpih ding hih i lungtang satak tungah, Paunak a lian thumna tua ei a, ZSV a kitei pen lungtang satak ci ngiatngiat ahi ve. Ana i sim bangte nuam pha lo ahi. Ahi hanga hi lo mahmah e. I lungtang satak tungah sil dana mate, siksa tawh kibik dana maw, siksa tawh a kibi sil kitumte a bei ngei nawn hia guai? Bei lo. Tua dana siksa a tup dana lungtang satak tungah gelh ngiat ding ci ve. Tua hi leh, tua in mawh nading tampi tak pana hong dal, a heh baih khat hong lungduaisak, a gilo khat mate hong diksak e. A huaiam khat mi a ding zong ngaihsun theisak ta. Mi tungah a heh mahmah ta, a sungso valval penin a mawhna maisak thei ta e. Lai Siangtho in ah hong khel taktak nai hiam? Na koi teng hong khel khin zo ta hiam? Koi teng hong khel lai dingin ah kilawm ahi hiam? I muh theih loh Lai Siangtho sungah hong hilh mawhna tampi tak om in, tuate lakah pawlkhat hong lo khia pong leng. En bel mawhna i gen ciangin ah, a zu nekna peuh, a mi kitotna peuh, kithahna peuh, kilaina peuh, ci teng mawhna a tuat in ah, khat veivei mawhna thu khawng i gen ciangin ah, a zu nenete khawng ki-en pong mawk in tua teng tawh kiciah ahi ve. I gen theih zel mah bangin ah, Pasian in ah zu a kham hanga a thah a om hia guai? Nang zu khampa bangcia zu ne, zu kham hong that ning cia a thah om hia? Om lo. A Siangtho sungah om lo hi, tua dan kimu lian lo. Ahi hang lungdam thei lo in phunphun. Ahi cia Pasian na heh lo mahmah in mi khat cih thetah a lompipi a van khawng pana mei khawng kiasak maw, lei khawng kam kasak maw, a lompipi a that hi Pasian in. Phunna nak muh dah hi ve. Tua bangin cih ciang a mawhna dangte thupi lo gen, zu nekna, sa nekna, zatui zatna tuamtuamte mawhna hi kei ci hi kei a, mawhna khempeuh Pasian mai-ah kikim ahi hi. Leitung mi khempeuh mimawh hong suah pen thuman lohna hi ziau ahi. Thuman loh khawng mate, thu khawng i man lohte i nu le pate khawng heh thei ve. A lel dih tua thu ta tua lel tak hang ci thei nai ve vua. Lel tak lo. Thuman lohna lel tak a sa nu le pa i om le zong i kipuahphat ding hi. Lel tak lo. Pasian na i sep theih penpenna, Pasian nasepna khempeuh lakah a lian pen thumanna hi a, Pasian i biakna worship, praise and worship ah zong a sang penpen thumanna ahi hi. Thumanna pen Pasian in a deih pen ahi hi. Tua hi in tua hi leh i thuman lohna khawng e leh, hazatna, huaihamna, huat, mi khawng huatna, thuman lohna, phunna, kiphatsakna, midangte i mawhna zong a gensiat sesena, na hoih ngah dinga kilawmte hum a, a kilawm mite piakkhiat lohna, midangte neu et semawkna. Na nik a thak hi mai ve ne, kilawm kei ve tua veivai sese. Kul kei ve aw tua veivai sese pen mate. Na thungip tua kilawm tak ci liklek, a liklek pen mahmah hi ve aw ci a zan tawntung a i mu thei lo ka lawmte khat om ngei ve. Na thungip tua kilawm tak te ci ci le ci ziau hen la, tua tua man le a hoih lo mahmah ding pen, an kam a lim lo mahmah ding pen, liklek ci khat beh la bai cia. Zan tawntung i mu lo a khut tumtum khat lawm khat nei ngei hi ngei. Ahi ngei a. Neu etna khat hi lele maw tua. Kilawm tak ci mate, lingleng. Ci sese mate, lingleng. Nung deuh mahmah in ah ka innkuan nute, Pama Elim, Sia Khuppite maw. Tua ciangin ah hih khang a Gateway, amau thum kithuah uh in ah international school ngah theih nading a, Yangon tai zumpi ah tua khit teh Naypyidaw ah ci lai a ten uh hi in ah. A lai uh kim nai lo om ci a tuamtuam hi in, vai tam ci tak tam hi in ah. Va kithuah zel uh hi ve. Khat in ah, ei teng thum pai kithuah kik lengleng zel hang ei ci ciang khat in, lengleng ci lo ding, ei teng thum liailiai ci ding. Se. Bang ei teng liailiai cih kei takin, i na siauh ngah lehang, Zomite sungah international school, Yuzana lamah a ngah masa pen ding hi kei maw? Hi dong hi le. A lengleng, a adverb pawlkhat pen daw, kidawm mahmah leng hoih ding hi guai. Mate. Kilawm tak ci. Chiu ci leng hoih lo mahmah ding pen. Neinai ci sese. A neinai pen ahi ve. Mate. Thugen siam tak ci mate sia. Duahduah. Ci se. A duahduah pen hi ve aw. A duahduah pen. Na thugen hoih mah hi ven. Duakduak. Buana lawi awk banga. Ci la. Buana, buan nawi nga lawi awk. Tua dan e. Mi neu etna cih khawng. En ei a ding a phamawh lo in ah. Nuihzakna khawng piang thei maw. A zate a ding bel pawlkhat bel na kha mahmah thei. Ahi hang. A kianga te a ding a tamzaw a ding a nuihzakna pian khat piang. Ahi hang Lai Siangtho deih het lo hi ve. Bangci Philippi lian 2 a neu 3na, midangte nang sang ei, kei sangin a hoihzaw, a ginazaw, a thupizaw in ngaihsun den in aw ci. Tua pen Khazih i lungsim hi ci. Kuamah i simmawh theih ding om lo. Kithupisak, midangte thupisak ding. Hih pa hih nu kei sang thupizaw, pilzaw hi, siamzaw hi, ci a thupizaw hi cih lungsim i neih den ding. Tua dan lungsim i neih lohna, mi neu etna cihte. Leitung tawh kibat nop luatna zong guai, poi mahmah hi, Lai Siangtho in deih het lo hi. A diakdiak in ah, khangnote bang hi diak maw. Leitung tawh kibang nuam, leitung Pasian thei ngiat lote i kizep dan khawng kizem nuam in, tuate om dan khawng om in, tuate kampau khawng zang nuam mawkmawk om thei hi. Amau bel zong kilawm kha ven cin maw, ahi hang ei kilawm tuan lopi hang e, mate. Ahi hang Pasian tua ding a hong deih hi masa lopi e. Pasian in a sunglam kipuahna ci maw, Peter zu masa sungah. A sunglam kipuahna tawh hoih taka kipuah ding, a tul ngei lo, a mual ngei lo, a kik ngei lo, khala nei ding. Mate. Hoih ngiat ding ci. Tua dingah Pasian deih. Tua hi in, thu um lote khawng tawh kibat nop luatna zong Pasian i deih loh, i sungah i theih khol loh i mawhna nam ahi hi. Mi deidan sesena. Niangtui bawl veve hi napi mate, khat a pen tawm khat a mel hoih zaw deuh. Khat a pen hoih khol lo zaw cih khawng sese. Mate. I mehkuang kibang mah hi ven, khat a tak deuh, khat a pen ten, puat deuh cih dan khawng om thei sese hi. Ko bel sun sia ka nek uh ciang, kideidanna om vet lo in a hawm lianlian in senpi peuhmah hi ve. Ngasa bang ka meute a lu siam a sianpi hi lian. A lu. Kua man zong eng tuan lo, a man zong kuamah eng tuan lo. Kinialnialna zong ci guai Lai Siangtho maw. Kinialnial Jakob lian 3na zong gen e. Pasian thu khawng kikum a, Lai Siangtho in tua ci veu khawng ci veuveu i hih khol kei leh maw. Kinialna pen i kiphatsak man hi lel hi. Amah zong kiphatsak, kei zong kiphatsak ka hih ciangah, keimah nuam, amah zong mah nuam, kinial hi ziau. Khiatna om lo. Midangte a mawhsak. Hih tawh kisai a zong maw guai. Online khawng a zong kiko ek ek kha dei ve. Dawndawn se dih lo. Tuate dawng man dinga zong hun nei lo khol lo kha thei ding i te maw. Kinialna hi lel e. Pasian hong thei hi lel lo maw, ahi pen Pasian thei hi lel ve. A taktaka maw i hihna taktak hong thei uh hi leh hong ci nuam zaw lai dih uh hi ve. Kei bang ka hihna taktak hong thei uh hi leh hong cih teng uh pen 100 zong hi nai lo hi ve. Amau hong cih teng khempeuh sang kei gina lo zaw e, a taktaka. Ahi hang amau tuate thei lo hi. A tua khat lel tak dawngdawng leng kei pen mi kiphasak pen, mi kimansak pen khat ka na hi mawk ve leh. Tua hi ciah koih lo. Mate, kinialnialna zong Pasian in a deih loh ahi hi. Midangte mawhsaksak sesena. Tua ciangin ah ei ut banga, ei a ding lem peuh le ciah ei ut banga omna. Tua ciangin ah ei le ei kiphatphat se mawkna zong. Thugente bang hih mawhna sungah puk kha pahpah ka hi ua. Thugente kiphatphat kha thei e. Tua ciangin ah ama met nading bek a ngaihsun. Midangte zahpihte. Tua ciangin ah a taya lo a nungta nasem, mi khialhnate gen thang kawikawi, Pasian thu sangin mihingte thu thupisak zaw, hauhna, Pasian thu sangin hauhna khatpeuh ahi zongin ah, lametna dang khatpeuh, muan dang khatpeuh nei zaw cih a kipan, mi mawhna i maisak lohna a kipan, golhguk nekna a kipan, hih nate pen i lungsim sungah om gige, kiphatsakna bang mate, a om lam nangawn thei se lo, mi hazatna a om lam thei se lo. Tua hi ciah tua a om lam nangawn i theih lohte a hiang lang suak khia pahpah i ciangah maw, poimawh lua hi ven. En koici bangah phiat thei ding, koici bangah lawnkhia thei ding? Pasian thu hong lut henla, Pasian thu in ah mun hong la ziau leh a dang teng khempeuh damdamah a paikhia ding ahi hi. Amen. Gen ngei khol keng in ah a hiang hong maisak unla, gen dingah kilawm lua hi khol kei leh. Siapa zong hua tangah tu lai in ah, kei pen ka neu lai in ah nuak hat khia mahmah in ah, a selfish khia mahmah ka hi ve. Angsung thei khia mahmah, nuak hat khia mahmah, lungtom ka nu le ka pa nong thei peuhmah in ciang. Nuak vanglak leng, an a ne lo ngam. Tulai khangnote mah nek lo khawng haksa sa sam kei uh in. Ko nek lai ta an bek ka nek ding uh om e, a dang om ngiat lo ahi cia. Kiduh lua hi ta. A hiang nuak in ah ne lo ngam. Ka tan li lai. Ka siamahnu pen ci vet lo ka hi ve. Bang hangah ci lo ka hiam cih leh, tuition hong kah un ci in ah, ko kah lo in. Pawlkhat kah in, a kahte pen a kawl tata pian kah i ciangah, siamahnu in mi hong deidan hi ci. Kizomisak hi lo ding, hi lo ding kiam mate. Kawlte, Zote, Zomi hong deidan hi ci, he lua khatvei bang. A tuition kah laitak ua sang va deng gawp e. Tan li. Khua sungah zumpi mai khat. Ka kawl lai theih teng kaikhawm in ah, lai at. A min ka gen kei ning in ah, siamah ci. Wah lawn di. Wat neh tu di. Tua ka lai at pen khua sungah zum khat hi mawk ahih ciangah, siamahnu in a muh ciangah khat se lua, kapkap ahi ve. Kapkap in kal khat sung mang kap hi ve. Hong kihawlkhia. Dengdang. EBC thum om ahi tua sungah. Kei bek hi lo. A hiang kei a makai dan hi. Ka nu, ka pa bang va pai thangthang kei hi na. Miu ne pinya hi mute khong va thum thangthang kei hi ve. A zing cianga Sia Lian Bawi hong pai ta maw. Tedim sang kah ngei ten thei thei. Sia Lian Bawi hong pai na na kilau lua hi ta. Sia Lian Bawi hong pai na. Tua buaina piangsak teng ci. Kei bel makai dan kai cia. Ka lawmte khat vei ta mipi mai a sat. Kei bel thum vei sitset. Na khia mahmah hong sat ahi ve. Pil pah lian. Tua kipan bel siamahnu la ko nawn lo. Lungtom ding cihte a kipan mate. Hei, nitak kan zong ne ta. In Pasian thu pianthak tawh hong kizom toto. Pasian thu in a damdam hong khel in a, hong khel toto ahih cianga, ka theihkhialh kei leh ka nuak lam hong thei nawn lo ding na hi ve ua. Ka mawhna dang bel tampi tak om kha inteh, ahi hang nuak nawn lo ka hi ve. Bang hang, Lai Siangtho in a damdam hong khel to e. Hong khelna tampi takte lakah khat hi khat hi maw. Khat hi khat hi. Tua hi in, tua hi leh na, den a kidot mah bangin a, Lai Siangtho in kei hong khelna hiam, ka sungah mun a ngahna hiam, ka sungah hoih lohnate a na nilkhiana hiam. Tua hi leh a kikhel khinte, hong khel khin hi i cih leh bang tengah koi mun teng hong khel hiam? Piangthak lote sang peuh huaiam zaw in a ka om kha hiam? Piangthak lote sang peuh thuduh zaw khawng in a ka om zaw kha hiam? Koi tengah hong khel a, bang tengah hong khel ta hiam ci ei le ei nakpi takin a kisit in a, hih a nungta Pasian thu Lai Siangtho i sungah mun ngahsak ngiat ni ci-in ah tuni tua teng tawh kihanthawn hi ni. Topa'n tan ciat ding hong hisak ta hen.